Oye, esa cosa me está dando en mis ojillos. ¡Au! Javier ya está bien pacheco. Y tomado. Si le enseñas eso a Lulú, te mato, te lo juro. A ver tú. ¿Mi pupila? Está bien chiquita. Ah, no, no es cierto. Si le enseñas eso a Lulú, te mato, la neta. No, créeme que no. No es bueno enseñárselo a los... Qué hongo, ella también está bien mal que no se haga pendeja, perdón la palabra, ¿no? Pero ella está bien pacheca Siento también. que apenas empezó. Según... La inmensa fogata. Estamos oyendo a Nirvana. Chido. Está poca madre, graba esos güeyes. ¡Cálmense! No, yo soy la niña. Ya viviste, pendejo. ¡Pendejo! Adiós. Pero sí, no mames, ya. Cálmense, güeyes. ¡No mames! ¡Aliméntenla, güey! ¡Se Oigan, está muriendo! necesita más madera. Madera, güey. Necesita más madera. Ahí está, güey. Necesita más Aviéntale a la madera. escalera, güey. Ya estás bien pendejo, tú también, la choqueta es un pendejo. Yo estoy perfecto. Ay, no manches, no pasen eso. Y está grabando cada película. Nadie los conoce. Mañana todos en internet. ¿Qué pasó, Javier? Como el Jim, ¿no, güey? De American Pie, ¿no? ¿Qué onda? ¿Cómo estás? Nada, ni se crean, no lo subo a internet.